Shalom, mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda ibagiken kami ka kerna bahan sermon PJJ-nta, rikutken si enggo irevisi moderamen i bas tanggal 17 seh 23 Agustus tahun 2025. Alu tema, Erpemeteh ras Pentar Ngaturken Perbeliten Jabu. Ibuat i bas Kejadin 41 ayat 33 seh 37. Kejadin 41 ayat 33 seh 37 bagenda katana, "Genduari arus ipilihndu sekalak si erpemeteh ras pentar guna ngaturken negeri enda. Arus pe iangkat kam pegawai-pegawai si deban guna pepulung seperlima i bas ulih peranin tupung paksa nakan riba-iba si 7 tahun e. Suruh pepulungna kerina pangan sanga paksa riba-iba si reh enda. Janah bereken man bana kuasa muniken pangan e i tep-tep kuta, ras njagaisa. Pangan e jadi persedian man negeri enda, i bas paksa kelihen si 7 tahun i Mesir, gelah rayat la mate kelihen i bas paksa mesera." Raja ras pegawai-pegawaina setuju rencana enda. Terjeng jenda kerna pengogenta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas paksa enda kita ngerana kerna perbeliten ntah pe keuangen keluarga. Amin pe situhuna kami labo ahli i bas keuangen, tapi kita berefleksi i bas kai si ituriken arah Alkitab. Jadi teks PJJ-nta enda situhuna enggo rusur kal, jadi oratenta mungkin enda lanai asing pe, kerna 7 tahun masa kelimpahan, 7 tahun masa kekurangan si terjadi i negeri Mesir. Jadi, enda tentang manajemen keuangan si iaturken Jusup. Tapi enda tetap relevan seh ngayak genduari, bahkan secara khusus i bas menghadapi perekonomian negaranta si ialami masyarakat Indonesia genduari, i ja situhuna keadaan perekonomianta genduari enda sedang tidak baik-baik saja. E maka lit piga-piga poin si banci kari sirefleksiken arah kai si terjadi i bas negeri Mesir si iaturken Jusup. Si pertama, arah peristiwa si ialami kalak Mesir rikutken nipi Firaun, maka poin si pertama e maka menyadari siklus kehidupan ntah pe ekonomi. I ja sidah tafsiren nipi raja enda e maka ngertiken ada 7 tahun masa kelimpahan, lit ka 7 tahun masa kesusahan. Jadi, enda realitas, enda keadaan si menggambarkan maka ada kok masa-masa kelimpahan, ada masa-masa situhuna kita bisa mendapatkan lebih dari penghasilan kita biasana. Tapi adina 7 tahun e masa kelimpahan, banci sibayangken 7 tahun enda masa kelimpahan. Jadi adina selama 7 tahun berlimpah-limpah hasil panen, selama 7 tahun uang masuk e lancar-lancar saja, bahkan di atas rata-rata, enda mungkin mendorong seseorang untuk terbiasa dengan situasi itu. Sebab 7 tahun e labo waktu si kentisik, tapi 7 tahun masa kelimpahan, masa ekonomi baik-baik saja, e erbahanca pe terjadi satu habit, terjadi lit kebiasaan hidup si kita enggo terbiasa dengan perekonomian si makmur bage. Tapi iingetken Jusup maka 7 tahun enda pasti akan berlalu. Masa kelimpahan ini akan berlalu. Lit ka nge kari perubahan secara ekonomi. Ge, lit nge perubahan perekonomian, baik itu secara negara, bahkan berdampak ka kari pe ku masalah perekonomian, keuangan keluarga-keluarga. Tentuna adi keadaan ekonomi negaranta pe la baik-baik saja, tentu enda pe berdampak ku bas perekonomian keluarga-keluarga ka nge. Jadi, adina Jusup ngingetken, maka situasi enda la banci stabil terus. Ge. Tapi kondisi keuangan keluarganta pe enda labo ka stabil terus. Adina genduari mungkin sinen lit nge kalak si kehidupanna ya tetap terjamin, masih mendapatkan gaji yang besar, masih mendapatkan bonus ras si debanna, banci denga gawah-gawah ku luar negeri ras si debanna. Tapi la ka kita banci menutup mata maka nterem ka nge masyarakat Indonesia si i-PHK, bahkan gaji, penghasilan si selama enda menetap lanai menetap, bage termasuk inflasi, bencana ras si debanna, enda banci mengganggu kesejahteraan masyarakat. Jadi Jusup ngatakenca maka ia tidak menyangkal realitas enda, la menyangkal realitas enda. Ia menerima kenyataan ini, dan kenyataan ini dibuat menjadi dasar untuk mengambil keputusan di masa depan. Si ngatakenca maka lit kewaspadaan, aware lah terhadap situasi keuangan. Amin pe genduari mungkin lenga kita bas masa pacekik kal i bas keluarganta. Tapi lit kok situasi-situasi kari si erbahanca la tetap, la stabil masalah keuanganta. Jadi arah kai si itekanken poin pertama enda, kita perlu mengenali situasi keuangan keluarganta masing-masing. Enda akap kami penting. Kita tahu posisi keuangan keluarganta. Jadi harus nge siidah pe keuanganta secara jelas. Uga ke depanna pe enda harus sieteh secara jelas. Kita tahu siapa dirita, sitandai ise kita, arah keadaan ekonominta, arah pemasukan perekonomianta, bage pe enggo siidah masa depan perekonomianta. Maka situhuna, la ka bo banci siperseri kebiasaan hidup kita ras kalak si keadaan keuanganna berbeda ras kita. Maka, adina kalak si lebih keuanganna asang kita, daya belina, ntah pe kebiasaan hidupna berbeda ras kita, hal-hal si wajar saja. Janah enda perlu siperdiateken maka dengan situasi keadaan ekonominta si genduari enda, tentu la ka banci siperseri daya belinta ras kalak-kalak si deban. Kebutuhan hidup kita berbeda berdasarkan keadaan ekonominta. Maka, adi kalak misalna gawah-gawahna ndauh, ya kita apa yang bisa membuat kita bahagia adi terjeng Kulau Maler ka ngenca kita ngasup, mungkin ya ke situ saja. Adi kalak banci denga nukur belanja si mewah dengan branded, branded ras si debanna, amin pe monja, tapi itu kan mahal ya. Kita mungkin harus ka nge sitahan i bas si bage rupana. Artina kita harus membaca keuanganta secara jelas, sieteh situasi perekonomianta secara jelas, maka ula ka siperseri kebiasaan hidup kita, daya belita ras kalak si deban. Ntah pe termasuk i bas menempatken pendidiken anak-anakta. Tentu berbeda ka nge tempatna adina kita keadaan ekonominta berbeda ras kalak si deban. Bahkan dalam akses ke rumah sakit pe bage. Jadi, kenali dengan jelas keadaan ekonominta, sieteh ise kita arah ekonominta. Oke. Bukan untuk mengucilkan, bukan untuk merendahkan diri sendiri, tapi gelah sieteh muat keputusen ku lebe enda. Gelah sieteh dalam setiap membuat keputusen i bas kai kin enda si tuhu-tuhu jadi kebutuhan keluarganta. Ras kai kin enda hanya sebatas keinginan untuk menyamai orang lain, untuk sama dengan orang lain. Tentu perlu i je sitandai ise man banta gelahna ula kita terlalu memaksa diri kita gelah seri ras tuntuten jaman enda, gelah seri ras tuntuten kalak si deban. Si peduaken, pentar nina temanta i jenda, e maka berhikmat sebagai kunci pengelolaan keuangan. Adi Jusup, ia nina, "Carilah seorang yang bijaksana dan berakal budi," ntah pe pentar i bas bahasa Karona. Adi kata pentar i jenda, ntah kata bijaksana i jenda, i bas bahasa Ibranina ipakena kata hakam. Hakam enda artinya ahli dalam keputusan hidup. Ahli, jadi ahli ia. Dia benar-benar ahli dalam mengambil keputusan. Jadi, si ituntut arah enda e maka ahli dalam mengambil keputusan. Tepat dalam bertindak. Jadi, Jusup menunjukkan bahwa sebenarnya bukan jumlah uang, bukan jumlah panen yang melimpah selama 7 tahun ini yang menentukan keberlangsungan hidup. La e si menentukan. La masalah jumlah enda, tapi enda masalah kebijaksanaan. Masalah ahli mengelola si lit genduari enda. E maka i jenda Jusup bijak, hakam ia, labo ia pelit, lanai banci man bagi biasana la bage, tapi dia bijak. Ahli dia dalam mengaturkan segala sesuatuna. Tehna asa kai si harus ipedaratna genduari, tehna asa kai si harus isimpanna genduari, tehna kapan dia harus memberi, tehna kapan dia harus berinvestasi. Jadi adina sinen genduari pe situasi masyarakatta, banyak genduari berdasarkan kai si ikataken Kompas i bas per Agustus bage pe BI, maka nterem masyarakat Indonesia genduari bahkan melakukan pinjol, bage pe menggunakan aplikasi paylater, enda bukan untuk berinvestasi atau erkiteken gaya hidup, tapi kalak make paylater, kalak make pinjol guna membeli sembako, nukur minak makan, nukur beras, enda erkiteken kebutuhan, tapi enggo harus minjam. BI pe ngatakenca maka kalak Indonesia genduari nterem si melakukan pinjaman, labo untuk investasi, tapi melakukan pinjaman untuk biaya hidup sehari-hari. Untuk biaya hidup sehari-hari. Enda realitas kang i bas negaranta. Maka untuk menghadapi situasi si bagenda rupana, tentu si ikataken Jusup harus ahli dalam mengambil keputusan. Adi uang masukta la tambah, malah menurun, tentu perlu ada kebijakan untuk mengontrol keuangan, ntah pe kai si lit i bas kita genduari enda. Adi Jusup ndai ibahanna arih-arih ras Firaun, bage pe pemimpin-pemimpin si lit i bas bangsa e, bage pe kerina masyarakat setuju kerna kebijakan enda erkiteken ianggap enda mehuli. Maka i bas si bagenda rupana, adi enggo si pertama ndai sitandai ise man banta arah keuangenta, tentu i bas jabu pe lit jenda arih-arih bagi si ibahan Jusup. Ras-ras kita arih-arih tentu guna ras-ras muat keputusen kerna ngaturken engkelola keuangen keluarganta. Adi Jusup bangunna situhuna sistem i bas negara, tentu kita tidak berbicara tentang membangun sistem keuangan negaranta perban enda mungkin la ranahta, bage secara pribadi la ranahku misalnya. Tapi i bas keuangan keluarganta enda perlu kal kita arih-arih berpikir dengan jernih guna ngaturken perdalinen keuangan keluarganta. I ja Mamre ras Moria, termasuk anak-anak pe, dari berbagai sudut pandang, kita perlu arih-arih guna ngaturken, guna engkelola keuangan keluarganta i bas jaman si genduari enda, gelah ersada visinta, bage pe misinta. Ras-ras kita ndalankenca, bage pe ras-ras kita ngaturkenca keuangan keluarganta segelah adina sekalak kin hemat, tentu adi telu kalak la hemat, enda pe labo ka banci erdalan. Tapi adina enggo ras-ras kita mutuskenca, enggo ras-ras kita mengenali realitas yang ada, enda banci kita ras-ras belajar untuk mengontrol keuanganta, pribadi lepas pribadi i bas keluarganta. Adina sinen realitas si genduari mungkin bukan hanya berbicara tentang investasi, tapi berbicara untuk survive, berbicara uga gelah kita tetap bertahan di masa-masa krisis enda pe. Tentu pinjol, paylater enda labo jalan keluar, tapi perlu sipikirken cara-cara yang tepat gelahna kita tetap survive i bas masa-masa si genduari enda. Adina uang masuk la banci nambah, tentu uang keluar si harus itekan dengan tetap bisa survive untuk hidup. Tapi enda keputusan keluarganta, arih-arih keluarganta, gelahna banci enda terputusken alu mehuli, janah banci sieteh kai-kai saja kin si harus banci situkur, kai-kai saja si harus siperluken i bas keluarganta, si utama. Oke. Erkiteken banyak situhuna keluarga-keluarga punya penghasilan besar, tapi tidak berhikmat. Akhirnya utang konsumtif, gaya hidup impulsif, gagal membangun perlindungan finansial. E maka situhuna labo kita berbicara tentang uang masuk si besar, tapi berbicara tentang ahli dalam memutuskan segala sesuatu untuk dibeli dalam tepat guna. Jadi, lit pepatah ngatakenca, hemat mengalahkan kekayaan. Artina galang pe uang masukta, tapi adina la kita beluh berhemat, la kita beluh ahli untuk membeli sesuatu tepat guna, enda labo ka kari erbahanca stabil masalah keuangan keluarganta. Tapi kalak si hemat la pe galang uang masukna, tapi ia banci tetap survive, bahkan banci ka nge kari idahna kai si harus ilakukenna untuk jangka panjang, ya, buah dari hematna. Inget, hemat enda labo ertina pelit, tapi hemat si eteh hal-hal si tepat guna man banta. Si peteluken enda ngerana kerna manajemen persiapen. Adina Jusup si iaturkenna e mekap menabung di masa kelimpahan. Jadi, adina i bas bahasa Indonesia ikatakenna, "Kumpulkanlah persediaan makanan supaya negeri ini tidak binasa karena kelaparan." Jadi, Jusup justru menyarankan menyimpan yang banyak saat masa kelimpahan, labo saat enggo terjadi krisis. Jadi, justru enda menekankan persiapan dini. Jadi, penting persiapan dini untuk masa depan. Ketika semuanya masih aman, ketika semuanya masih bisa bergerak alu mehuli, la pe galang kal uang masukta, tapi kita masih bisa makan, minum, banci denga kita lit penghasilanta sehari-hari, enggo banci ipikirken kerna persiapan untuk masa depan. Situhuna enda berbicara tentang prinsip keuangan, e maka kai si ikataken Jusup enda pe labo untuk konteks Mesir saja, tapi justru ngayak genduari pe enda tetap ipakai. Bagaimana perencanaan keuangan berbicara ketika perekonomian masih bisa bergerak, kita harus memikirkan buat dana darurat saat kondisi normal misalnya, buat tabungan jangka panjang sebelum butuh misalnya, kurangi pengeluaran saat penghasilan naik, bukan naikkan gaya hidup. Enda ngayak genduari me tetap nge perlu siterapken. Saat penghasilan naik, pengeluaran usahakenlah naik, tapi ada tabungan jangka panjang, ada misi untuk dan visi jangka panjang si harus lit i je. Jadi, kurangi pengeluaran saat penghasilan naik. Enda si itekanken Jusup. Adina i bas zaman genduari situhuna budaya konsumtif bas zaman modern enda mengabaikan prinsip-prinsip si bagenda rupana. Amin pe sieteh nge secara teori kai si ikataken Jusup enda, tapi mesera kal ngaturken ntah pe ngontrol hidupta guna mengurangi biaya pengeluaran di saat uang masuk naik. Apalagi tinggal tekan sesuatu i HP enggo banci reh barang-barang ras debanna, memudahkan kita untuk semakin berbelanja dengan aplikasi-aplikasi belanja online. Apalagi adina misalna pernanden enda lit sitik kal kebiasaanna, mure-mure lit sitik kebiasaanna, situhuna la pe perlu, erkiteken murah, situkur bage. Situhuna mungkin la siidah sen 20.000, 30.000, tapi adina sungkun apakah ini memang benar-benar kebutuhan, labo ka situhuna kebutuhan kal, tapi memang zaman enda ngajak kita untuk banyak membeli tanpa memikirkan terlalu dalam. Dengan tawaran-tawaran banyak barang-barang murah, akhirna la pe situhuna perlu kal kita, enda situkur, oke. Maka adina sinen pe lemari-lemarinta, adi sievaluasi kerna baju-bajunta, misalna, labo kari si baju-baju si butuh kal kita, tapi dem dua lemari, oke. Sepatu pe bage kang. Banci kang sicek kuakap rak sepatunta, lemari sepatunta. Mungkin adina Moria jarang nge adina sada dua ngenca sepatuna, tapi pasti ya banyaklah sepatu enda ka, sepatu enda ka, bahkan adi banci Bajuna megara, tasna megara, sepatuna pe megara ka bage. E maka kerina warna ka ateta lit barangta ge. Tapi i bas jaman genduari em si tekanken Jusup ndai maka ahli untuk mengeluarkan sesuatu gelah min tepat guna. Apalagi i bas jaman genduari sangat tidak disarankan untuk memiliki cicilan. Apalagi cicilen e situhuna labo ka kari banci erbahanca tambah uang masukta. Cicilan yang bukan untuk investasi jangka panjang asa bancina enda sikurangi. Bukan asa bancina sih, harus memang ikurangi. Jadi, poin si peduaken enda prinsip Jusup e maka manajemen persiapan. Persiapan untuk kai anina si bahan Jusup, persiapan untuk dana darurat, bangun tabungan jangka panjang sebelum dibutuhkan, kurangi pengeluaran saat penghasilan naik, bukan naikkan gaya hidup i tengah-tengah zaman si menuntut budaya konsumtif genduari enda. Jenari si selanjutna, kepemimpinan finansial dimulai dari visi jangka panjang. Enda ndai berkaitan ras si poin si peteluken ndai. Adi Jusup, ia enggo nena 14 tahun ke depan, bukan hanya sebatas tahun depan atau 2 tahun kemudian, tapi 14 tahun ke depan. Dalam keluarga, kepala rumah tangga, pasangan suami istri si punya visi jangka panjang ndai, enda sikataken maka tehna kai si harus icapaina. Kai si ibahan Jusup enda artina keluarga enda bukan hanya memanajemen keuanganna, bukan hanya berinvestasi jangka panjang, tapi lit min target-targetna, oke, target-target i bas yang kelola keuangan enda. Apa yang ingin kucapai 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan? Adi Jusup tehna kai si harus icapainya 7 tahun ke depan, maka perlu kang enda sicakapken bas keluarganta kai si ateta sicapai i bas 7 tahun ke depan, 5 tahun ke depan. Enda me perlu ka nge sidiskusiken ras perlu enda siidah gambaren-gambarenna. Erkiteken adina la kin lit targetta, enda tentu kita hanya akan stagnan, la mengalami perkembangan. Jadi, lit target si ni icapai kita, meskipun target itu labo kari harus ka kai si targetken kita tercapai bage. Bisa saja ya tidak tercapai kai si enggo itargetken kita i bas tahun enda untuk 5 tahun berikutnya. Tapi paling tidak kita enggo lit targetta 5 tahun ke depan, kai targetta i bas masalah ekonomi ntah pe keuangan keluarganta. Tanpa visi keuangan ke depan, keputusan keuanganta enda jadi reaktif saja, bukan strategis. Jadi, perlu duduk bersama, membuat peta jalan keuanganta i bas jabunta masing-masing. Gelahna alu lit target e pe erbahanca kita untuk semangat bekerja, semangat untuk menabung. Oke. Sebab enggo lit targetta. Jadi target e memotivasi kita untuk bekerja keras, memotivasi kita untuk mengontrol keuanganta. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, berbicara tentang teori ekonomi, keuangan, keluarga, enda tentu melala kal sumber-sumber si membahasa, bahkan YouTube, ntah bacaan-bacaan enda melala. Tapi kai bedana? Intina kap kami bedana i jenda, masalah keberlangsungan hidup kalak Mesir enda lit i tangan Jusup. Jusup enda ise? Jusup enda e maka kalak si ipilih Dibata, kalak si mengandalkan Tuhan dalam hidupna. Jusup benar-benar bergantung man Tuhan. E maka hikmat si rehna i bas Jusup nari enda erkiteken ia kalak si bergantung man Tuhan. Jadi prinsip-prinsip ekonomi, teori-teori mengaturkan keuangan, manajemen keuangan ninta ndai misalna, ini landasan utamana sebagai kita kalak Kristen e maka lit kalak si benar-benar berpengharapan ras mengandalkan Tuhan i bas kegeluhenna. E me kari kalak si banci ngaturken keuangenna alu mehuli, si banci survive di masa-masa krisis. Hikmat Tuhan e si ngajarisa Jusup. E maka kalak Kristen lit pegangan hidupna. akapna selain dari teori-teori ekonomi. E me kap Kata Dibata, e me kap Dibata si banci iandalkenna i bas kerina masa-masa kelimpahan ntah pe masa-masa krisisna. Tek kita maka Dibatanta enda Dibata si labo pernah nadingken kita, tapi kita kalak si tek man Dibata tentu harus mengandalken Dibata i bas kerina dampar kegeluhenta, terkhususna i bas keuangenta. Jadi, mengandalkan Tuhan dalam pekerjaan kita, gelah ipasu-pasu Tuhan. Mengandalken Tuhan i bas ngaturken engkelola keuangen keluarganta, gelah ibereken Tuhan hikmat, kepentaren i bas ngaturkenca. Bage pe mengandalken Tuhan i bas visi jangka panjang kerna keuangenta, gelahna Tuhan si menuntun keputusen-keputusen si ibahan guna jangka panjang keuangen keluarganta. Erkiteken banci nge melala si bahan keputusen-keputusen, tapi keputusen-keputusen e pe banci ka nge meleset, la sesuai dengan apa yang kita harapkan, jauh dari ekspektasi kita, si erbahanca banci ka kita kari stres, bahkan tidak bisa bangkit lagi. Tapi adi kin Tuhan enggo erkuasa i bas kegeluhenta, tentu Tuhan pe ngaturken kerinana kegeluhenta gelah mehuli kerina perdalanenna. Jadi, yang menjamin keberlangsungan hidup kalak Mesir e me kap sekalak tokoh, e me kap Jusup si ipasu-pasu Tuhan. Tentu, enda ka nge si menjamin kehidupan keluarganta, kehidupan keuangan keluarganta. Adina kita berpengharapan ras mengandalken Tuhan i bas kegeluhenta, i bas jabunta. Gelahna Tuhan si erbahanca kita banci tetap bertahan i bas masa-masa krisis, bahkan kita mengalami kemajuan amin pe masa-masa ekonomi Indonesia enda tidak baik-baik saja. Tapi kita la ikut terpuruk engkai karena kita punya Tuhan yang besar. Kita punya Tuhan yang kaya. E maka tentu icukupken Tuhan nge kerina keperlun kegeluhenta. Icukupken Tuhan kebutuhen jabunta. Bage pe ibereken Tuhan kepentaren man banta ngaturken keuangen keluarganta. Tapi labo ka banci sikataken maka aku punya Tuhan, tapi ate-ateta ka i bas mereken, ate-ateta ka i bas nukur kai-kai saja pe si idah matanta, tentu la ka bage ya. Kita berpengharapan kepada Tuhan, mengandalkan Tuhan gelah kita berhikmat, tahu mengambil keputusan, ahli i bas ngaturken keuangen gelah tepat guna. Lit kang je kari pengontrolan diri kita dalam membeli segala sesuatunya, menginginkan segala sesuatunya berdasarkan realitas si lit genduari, berdasarkan realitas keuangen tapi. Jadi, embedana kita ras kalak si la erkiniteken, tentu kalak si erkiniteken lit palas kegeluhenna e me kap kiniteken man Dibata, tapi kiniteken man Dibata e erbahanca kita semakin berhikmat dalam mengelola keuangenta. Tuhanlah tetap si masu-masu kerina pendahinta, bage pe Tuhan si masu-masu gelahna icukupken Tuhan kerina kebutuhenta, ras Tuhan si mereken hikmat i bas kita engkelola kerina pemerena si lit genduari enda. Bujur, Tuhan si masu-masu katana.